Den luna di januari, Departamento di Asunto Social por medio di su medianan social a toca e tema over di ley di bijstand pa loke ta trata clientenan ora cu na momento cu nan ta haci un peticion pa bijstand ta informa nos cu pa motibo di salud nan no por traha. For di e momento cu bo indica nos departamento di esey, bo ta bay haya cu bo tin cu bay Metwerk pa keur. E ta un proceso cu bo tin cu cana. Bo ta haya bo cita na Metwerk, e dokter eynan ta haci su evaluacion medico y ta manda despues di mas o menos un siman su conseho pa nos departamento. Mi tin cu bisa si cu ta hopi importante pa informa cu anos no ta haya sa kico ta e motibo medico pakico e cliente no por traha of di kico e ta sufri, kico ta su situacion. No, anos no ta haya ningun informacion over di esey. Nos simplemente ta haya e conseho cu e dokter ta duna, mirando cu anos mes no tin dokter den cas. E conseho ta wordo basa a base di e condicion di e cliente y esey ta dicidi kico e persona aki tin derecho di haya na bijstand. Nos ta conoce cinco tipo di conseho. E prome ta totalmente, permanentemente incapacita. Esey ta wordo, ta miho conoci como guns. Esey ta e 950 cu un persona por haya. E di dos conseho ta parcialmente, permanentemente incapacita. Esey ke men cu e persona aki lo mester un trabou adapta na su incapacidad. Tanten cu DPL no por match un trabou pa e persona aki, e persona tin derecho di haya e 950. Na e momento cu DPL por match un trabou pa e incapacidad di e cliente, e ta come in aanmerking pa 450. Importante pa sa ta, una bes cu un persona ta come in aanmerking pa 450, nos ta tene cuenta cu entrada di e famia den cas. Ora cu ta e 950, nos no ta tene cuenta cu esaki. Esey ta sec pa e cliente sin tene cuenta cu ken e ta biba y cuanto e hendenan den cas ta gana. E di tres conseho cu nos ta conoce ta totalmente, temporalmente incapacita. Esaki ta un conseho cu e cliente tin derecho riba e bijstand normal y e ta haya un temporada. Dus e dokter ta bisa, ok, por ehempel, dentro di un aña bo tin cu bolbe back Metwerk pa nos por haci un herkeuring. E di cuatro conseho ta parcialmente, temporalmente incapacita. Ora cu un hende haya esaki tambe e ta haya derecho riba e 450 y finalmente nos tin e totalmente capacita. Esey ta ora cu e dokter ta bisa, no, e persona aki ta apto pa traha, su salud no ta zodanig cu e ta strobe di haya un trabou, anto e persona aki mester cana su caminda via DPL.